Республикада пірдее хазна сыныхтағларының пастағы салтарлары пілдістіг пол парғаннар. Аның хоостыра географияны паза литератураны 100 баллға тудыбысхан тӧрт ӱгренҷінің аттары чарлалған. Пірсі Саяногорсктаң Максим Пигальцев географияҷа пӧзік пілістер кӧзіткен. Литератураны ӱс хыс иң артых тудыбысхан. Ікізі Ағбаннаң Ульяна Чевиксина пастағы школадаң, Анастасия Алексеева Катановтың адынаң гимназиядаң паза Асхыстағы лицей-интернаттаң Полина Челтыгмашева. Мин чӱрегімде пілгем, что аның 100 балл поларға кирек, но всё равно ЕГЭ экзамен, ол сидік экзамен. А литература сдавать поларға уғаа сидік. Анаң артых хайди-да мин сағынғам, ну, 90 азыр ползын. Ну, хаҷан піс піліп алғабыс 100 балл, піс уғаа, уғаа ӧріністіг полған. Если честно, мин ам даа киртінминчем мындағ результаттарға. Но Полина молодец, ол хыйғаҷах, ол прай усилиезін, прай ниме итпіскен, аның улуғ тоғызы парох. Асхыстағы лицей-интернаттың алты ӱгренҷізі литератураҷа сыныхтағлар ирткеннер. Олар прайзы пӧзік пілістер кӧзіткен. Иң артых Полина Челтыгмашева пол парған. Полина тоғыс класстаң сығара литератураа хатығ хайығ салып пастаан. Хоза пілістер уроктардаң пасха интернет пастыра паза кинделер хоостыра алған. Аның ӱгретчі-кӧстегҷізі Галина Чанкова пу киректі маңат хабасхан. Марығларға паза олимпиадаларға тимнеп сығарған. Полина сыбыра пастағыларның санында пол турған. 2017 чылда Галина Геннадьевнаның ӱгренҷізі Юлиана Такпешева ідӧк 100 балл алған. Улуғ опыттығ ӱгретчі оолах-хызыҷахтарға пай пілістер пирерге кӱстенче. Паза кинделер хығырарға, интернет пастыра аймах ӱгредігліг ачыхтарда аралазып, хоза искіріглер аларға чӧп пирче. Мағат полған, что анаң хада сидік пірдее ниме полбаан, потому что ол олимпиадница ещё. Ой, олимпиадада араласчаң. Анаң арты хайди-да чахсы тоғыс парған пістің. И позы ол тоже матап кӧп ибде тоғынған, не только мында минің заслугам учительдің полча. Полина школа соонаң пӧзік ӱгредіг аларға пӧгінче. Хыйға паза кӱстенҷік хыс аттестат холға алып, улуғ городтардағы вузтарзар пічіктер ызарға тимненче. Ол филология наукаларын тирең ӱгренерге алай ба хабарҷы профессиязын таллап аларға сағынча. Надежда Боргоякова, Леонид Карачаков, хабарларға.